Tod, telingon ta daw. Kung kumusta man agad ang rollback sa tuya na palibot. Woo! Kuha na di. Ay dos palan. Dos ang rollback da. O to, dilingon ta daw kung i-rollback man agad ang dos. Kuda 5 da. Mga tugang sa gasolina. Ilingon ta daw kung kumusta man agad ang effective kayan. Mga tugang na kuha na yan. Yan na bagay na. Bueno, haramon taron mga dagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Mga tugang kay Bapuan Mega Force Patrol. Nasa linya po si Al Armario. Hali po dyan mga tugang sa... Ay, sandali. Bakit ayaw to? Hali po dyan mga tugang sa luwas. Para po sa baretang mainit. Nawawara dyan kaso hapon pa ini nagloko na kwantang ini dek ko napuputol lang kwan dyan hali dyan sa laog an monitor tali dyan sa laog yan galing pa kusugo nag-feedback lugod Paring Al, good morning Kevin. Hello. Yes, pare go. Yes, okay. Here-establish kan gobyerno provincial kan Albay ang mga programa para sa mga paraoma asin parasira. Yan ang sinabi ni Gobernador Noel Rosal sampang kan mga empleyado sa department head sa Kapitolyo Provincial. Inagad niya ang suporta asin kooperasyon kan Lambang Saro sa mga plano niyang programa, lalo na para sa mga paraoma asin parasira. Ang mga paraoma asin parasira, yun ang sektor na pirming natutugaan kan mga politiko. Nagulang maray sa indang papel sa buhay-buhay kan lambang individual dahil sindaan oral daw na nag-supply sa tuya ni pagkaon asin mga pagkaon ang oral daw sa lambang pamilya. Sa mga enot na administrasyon may mga existido naman na programa alagad plano ining re-establish o pakusugon kan gobyerno provincial sa administrasyon ni Gobernador Rosal dahil yun nga niyan nakulaw na sa indang papel asinta promesa kan gobernador nasa royan sa iyang magiging priority o tututukan na mapakusog ang suporta sa sektor kan mga parasira asin paraoma. Ya, pare, antong karas ka informasyon digdi sa luwas. Al Armario, DCGB. Salamat, Parigan. Kwan talaga, June. Lubog talaga din sa laog pagkuhan na. Bako kita sa ditang monitor. Yan, taras tanto. Ans Galero. Mga tugang may dagdag na bareta. Hali po dyan sa luwas. Ans, good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta sa Rong Sparrow Unit ang voluntaryong suminuko sa mga miyembros kan otoridad sa Placer Masbate. Ini informasyong ipinaabot mismo sa DCGB News kan mga miyembros kan 9th Infantry Battalion o kaya Philippine Army sa pamamayon ni Joint Task Force Bicolandia Commander Major General Alex Luna kung sa inan na lalaki ini sa rong 29 anyos pigtago sa pangalan na Chris. Aktibong miyembro kan Sparrow Unit na Tuntu Larangan 1 Committee ng Probinsya 4 asin saman kay bahan sa irarom kan lindong ni Jose Rapsing Comanda. Sinabi kan Philippine Army na maugmasindang sa rong miyembro naman kan mga terorista grupo nagpasiring sa interismo para magsuko asin magbagong buhay na. Sa mga iba isa sa irarom ninda nasambita ng persona sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o para man sa magkakanigong disposisyon. Nabibigyan mga inisyal informasyon sa paglibot ka na Mobile Unit with Boy, Ans Galero, DCGP. Salamat, Ans, sa report. Hali po dyan sa luwas. Oy, sandali lang ha. Pasadaan ta muna sa mga text in the morning. Ngunyan na pagkaaga, sabi-tabi ni Pading Ray Romero.
magpaturon kanin gapo. Uyog-uyogon man pa din. Magpaturon kanin gapo. Asin mahog pa iyan sa imong payo. Manigpas ka asin sagod ika malugadan. Magibo kanin kalot asin ika an mauhulog. Magbugta kanin siod asin ika an madadakop. Ang maraot na gibo minabalik sa sarong tao asin day kay ni maaraman kung saan man naghali. Iyong mananggad adi. Iyong mananggad Hali po mga tugang sa Sirak 27, 25, 26. Happy Blessed Tuesday morning, tabi pa di. Maray na agad tabi sa imo. Sabi ni Dan Orense, kaya man pala ibaba presyo kan gasolina, budak krudo. Iyo ba amigo? Good morning all Macedonian Heritage. Happy birthday po kay Mama Roslyn Antones po dyan sa Maslog Ligaspi at pa-shoutout na po kay Pading Pali, Leo Arabaca. Nakatutok man po permi sa nagot-got Maninila, Manito Albay. Good morning, Jonas Rosal. Maray na aga po. Mga birthday natin. I-text na po ngunya na pagkaaga. Papasadahan ta na po yan mga tugang para po sa Sendo Gabos. Matawan ang takidalan mga tugang ang mga birthday greetings. In the morning, oy good morning tabi sa mga taga Bitano, Legazpi City. Maray na agad tabi Bitano, kumusta po kamo dyan? So mga nasa dyan po sa Our Ladies Village, boda digdi po sa may partikan ano ini? Uni bagang may riles sa may partikan na Pacific Mall yan may madahulitang mga paradangog pa dyan sa lugar na yan, budak mga tugang sa tuya tabi na mga parantabay dyan sa Washington Drive, Barangay 16 Barangay 16 natin dyan po sa Barangay 8 sa Mayriles dakulong tabi kitang mga paradangog yan. Maray naga po sa Endogabos mga tugang, partner niya to sa technical department si June Napolis. Siyempre po mga tugang Manibela, Henry Boy Mata, Sering man po mga tugang ang sa tuya tabi na may mga ano yan, ang sa tuya tabi na mga teachers. Good morning ma'am. Good morning sirs. Kumusta po ang sa tuya na pigaapod na ano po kayan? Ang sa tuya tabi na preparasyon para po sa face-to-face classes. Garo day pa na. Garo malabo pa man talaga ng pero dahil lang sa face-to-face, sa mga kuha na yan, module na yan, o yan na mga online classes na yun, kadakol kang cum laude. Sa bagay, so iba na iba man, di ba? Sa bagay, 4 na taon ba yan? 4 na taon, Alright, sige po. Mga matalion pala, pag kita mga nasa online class, di ba? Mga matali, pag nasa online class. Okay, sige po. 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Manager Mar de la Cruz, hipon may darakang headlines kan mga bareta. Paring Mar, good morning, kamin. Yes, good morning, Bibi. Good morning sa mga tamantabay. Headlines ko niyan, panibagong oil price rollback. Epektibo, ngunya na Martes, Hulyo 19, 5 pesos ang rollback sa gasolina, 2 pesos sa diesel at 70 centimos sa kerosene. Mga nagsusulong kan pagbuhay sa giraray sa Oil Price Stabilization Fund, pagluhay-luhay kan Department of Energy. COVID-19 positivity rate sa nagkapirang lugar, naglangkaw. Mientras na padagos na pagitaas kang kaso ng COVID-19, dahil pa nakakaalarma sigun sa Okta. Sobra 1,000 na personalidad, imbitado sa primerong zona ni Presidente Bongbong Marcos. Sobra sang ribo Roger. Sa mga sikat-sikat yan. Roger ang amidbid. Natrabay dyan so Vice Presidente, dating Vice Presidente, dating Presidente, at iba pa mga personalidad. No-fly zone. Meron ang pa de. Sa 25 yan, ano, di ba? Lunes. Sa Lunes. Anong oras yan? Permina yan na after lunch. After lunch, adi. No fly, no drone zone.
ipapotob sa primerong zona ni Presidente Marcos Jr. Mm. Partikular duman sa Manila. Tama man. Okay man yan. For security. Ekonomista, may mga piglatag na issue na dapat laman kan zona ni PBBM. Tisay. May mga piglatag na issue. Aha. So dating DOF Secretary, Ah. P.D. Ocampo. Okay. Dahil pag midbid kan China sa arbitral ruling, bako na bago, sigun kay National Security Iyo. Advisor Clarita Carlos. Iyo mananggad. Aber daw, matising taman ang tibay ka ni Madam. Roger. Baga naman ang sayang strategy dyan sa China relations. Pilpos, nakonduktan in plan sa tight distribution para sa pagbariwas ka National ID. Agriculture-related courses prioridad mo niyang kantesda. Mantang Administrasyong Duterte, dakula daw na itabang sa turismo sa Boracay. Iyo mananggad. Oo. Suto sa nang pagsarado ka ang para limpihan ang Boracay. Makayon man itong baretang ito. Atin pagragdagan mga structure na dahil man dapat. Yes, yes. Okay man. Desisyon sa pagpapatob ng in-person classes sa mga koleyo at universidad. Bigla taong kwenta na kanched sa mga eskwelahan. Iyo. So, chid baga, day man sila talaga nagsabi, nagibunin do ini. Day mapaluwas ning Desisyonin do ini. Bala ka mo. Kamunan mag-desisyon ngaya. Kaya subiyo mo niyan, sige nang konsulta sa mga parents po, ang mga estudyante. Maresta, dakol na cum laude. Oo, maray man. Maray man talaga. Maray. Okay, so VP, ang mga headlines ko niya na pagkagat ko dyan ng PYS Enterprises na napasa na Mr. and Mrs. Raul Marisa Calyo. Yan sa Orosite, Ligas, Presite sa bago nilang Kintahan. Yes. Basta radyo, PYS niyan, 24/7, konektado ka mo maski daing load. From Santo Domingo Broadcasting Center, ini po si Mardila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you paring Mal sa mga headlines kan mga darakulang bareta. Apod ang tadaw ang pag-asa, aramon tadaw ang kamugtakan kan panahon, nagauran-ura na pirmi adi. Kailang natulot na maling huton. Good morning. Good morning, Bossing Ariel. Henry po sa DCGB. Yun po. Opo, pahagad po kami ki-forecast para sa aldaw na ini. Go ahead, Tabi. Maray na aga po. Para po sa update sa maging kamugtakan kan sa tuyang panahon kung yun aldaw ni Martes. Plus 3, suwagunin maaga, puring namataan ang low pressure area sa distansyang 95 kilometers norteng sulnupan kang San Jose Occidental, Mindoro. Samantalang southwest monsoon o duro sa bagat ang nakaka-apekto man sa western sections kang Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Sa maghapon na ang kapikulan nilalauman man na magkakaigwa, yung bahagyang mapanganuro hanggang sa mapanganuro na kalangitan na may pulong-pulong pagkuran o pagkikilat pagdaguldo lalo na sa hapon o sa banggi. Maluya hanggang sa katamtaman na Doros na halis sa timog sulnupan hanggang sa timog sirangan at mairan, may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang nilalauman na agwat ng temperatura sa maghapon o 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:27 ng inaga, masolno pa dyan alas 6:15 ng hapon. Alididi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Sir Ariel. Natanong ta, maski baga po mauran ang palibot ta, malingaho tabi ang pamati. Ano po ang kuwang kayo ni ikaw sa? Actually po, kaya pag yan mauran o dawa nga ni madagong pa lang, Iyo. halangkaw kayang yung inaabot ng relative humidity kayan. Okay. So, ang relative humidity, yun po yan yung basyante yung moisture content sa atmosphere. So, pag mauran o may madagong mataas ang relative humidity, Iyo. halangkaw ang moisture content, yung moisture ta sa hawak dahil na siya makaalis nga kasi kumbaga saturated na ang atmosphere. I see. Kaya kung nga baga pag ginaganot kita, may preskuan ang satuyang preskuan sa pagmati pag nakakalosit yung satuyang ganot. Pero pag halangkaw ang ang moisture content sa atmosphere o mahalangkaw ang relative humidity, ay nakakaalis nga itong ganot ako kaya makakamati kita ng marasahas na. Iyo mananggad Iyo malangan maski baga pagbanggi na yan nagparauran maghapon pagbanggi medyo maarasasal malingahot di ba mainit ang sitwasyon basta lang ka ang humidity yung sabi na humid nga sa isang bansa humid air maharasahan. So talagang kwan talaga may makakamati kita kigari alingahot wala da plusong ka talaga kikuan kiba ko man grabe. Opo. Opo sige tabi Sir Radiel salamat na maray. Salamat.
po. Okay, thank you. Mga tugang Ariel Samodyo. Di na Malaysian yan, baga yun. Maski mauran, nagkamantik kang alingahot. Nagkamantik kang alingahot. Para na, halangkaw ang humidity. So, init, mga tugang dyan po sa tuya na palibot. Kaya arog databi kaan ang sitwasyon. Dahil katabaga di. Sa masunod ka ng mga bulan, magiging ko niyan, mabalik yan. Mga tugang na madyarakit naman kita, ha? Madyarakit naman kita, digdi po sa tuya na lugar. Dahil po sa init na, lipot na, namamatian ta. Okay? Sige, 5:35 oras sa Pilipinas. Yan po ang kabugtakan kang panahon. Mga tugang, hali po dyan sa pag-asa. Mientras tanto, minabalik po sa dagdag na bareta. Kaya ba po si Ans Galero, hali po dyan. Mga tugang sa luwas. Aramon taran mga istorya. Basta Morning, Henry M. Para po sa iba pang mga bareta, ngunyan na pag-aaga. Hans, good morning, come in. Maray na aga, VP Henry, maray na aga ginaray sa mga parantabay. Talagang alin tutungon yan ang preso kan mga barakalon sa Albay Public Market. Ni VP, na-monitor ko niya na pagkaaga kan DCGB News kung sa ibinisita taan laog kan public market. Ang sira VP, talagang nagmamahal na ko yan. Ang pinakabarato ng sira is 200 pesos o ining galunggong. Ang Sunod gura na, ng galunggong. 200 ang kilo. Grabe man, 200 ay sa bagay. Mahal ang gasolina sa pagbanwit kang galunggong. Wala mahal ang krudo sa pagtransportar kang galunggong. Hali dyan sa gilid kang bike kang dagat, pasiring sa merkado. Yan. Oo, okay. So, nakauron kong paratinda. Ano ka nga, Dobre hinihinday? mo na dyan sa paminta boda si Raul, Kaya ito nakauron si ko. alias Kasag. Kaya nakauron ko. O yan, so di ba niya ibang lalaki ng kalimas na kula, nagrimay agat, si Raul yan. Yan, nagagagawa nito. Okay, sige, go. Ang Ano mga sir, Banwiton, ayan? VP, Ano? ang Banwiton, Banwiton. 300 to 340 ang kilo. Salbatada. Ba't sa paborito kong sira yan? 200 to 340. 300 to 340. Salbatan. Anong klaseng banwiton yan? Naigo kaya ki banwiton na so aralipotan ngimot, mahirala ba? Ining mga lipot ng imo, 300. 300. Itong dakula, so alaba, 340. Kung kayaan medyo mayumok. Oo. Sige. Ang tuna, Tuna. 360 ang kilo. Pira? 360. 360. Tuna. Maray man ang tuna. Kaya pag nasobrang ka, alang kawan sa uric acid, ta mga deep sea fishes yan. Yes. O fish yan. Sige. Sa mahal ni Lapu-Lapu, Lapu-lapu. nag-range siya sa 380 hanggang 400 pesos ang kilo. Salbatana. Duman na lang sila magkusido kay nung Smith Shop ta. Duman maski mahal ang presyo. Di nagbabago ang presyo kan sarong kusido. Mahal ang lapu-lapu. So ano, so Dracula ang saraday. So chinap na Dracula lang sira. Ining sa DITVP 380, so dakula 400. Ayan. Salbatana talaga. Grabe. Duman naman kita VP sa mga karne. Karne. Ang chicken, 220 ang kilo. 220 ang kilo kang manok. Yes. Ang karning baboy, susog naman sa sarong paratindakan na karne, nag-range ni sa 320 per kilo. Iba-iba ng cut bagay Tira. ni mas pareho na ang preso. Ika kaya ang kilaman. Sige. May liempo. Oo. Sa liempo, napot mo kumang no? VP, sabi ninda, halos pareho na ang preso ninda. Sige. Oo. May buto-buto. Oo. May sugary, yun so buto-buto bigla sa bawan sa may ribs yan. Oo. Yan, Tapos, yeah, so may sugary, may karnin, may laman, pero gari puro taba. Ayan. Magkano yan? 320. 320 pata, yun na yan, hanggang dyan sa 320. Yun ang pinakaalang kaulin ng preso. Okay. Sa karning baka, Baka, nag-range ining 360 to 400. 360 to 400. Guli lang, nagparakarning baka. Dako lang sibo. Sa mga Ricardo naman kita, VP. Ricardo, Pinakahalang kaungo niyan, sibuyas. magkano? 140 ang kilo. Salbatana. 140 ang kilo. Oo. O, di man, kusidon lang dahil sibuyas. Biyo-biyo pa.
Sige. Ang bawang, Bawang. 120. 120. Oo. Pareho sindahan, suwa, VP, 120 man ang suwa. Ang suwa? Oo. Oo. Ang kamatis, 80. 80. Mhm. So, nakikig ako, VP, so siling labuyo. Manggura no. 600 ang kilo. Tira? 600. O yung tigsabi ta, di ba? So latest nga ni kang inot, ako 600 yan sa Manila. Yung baga, 600 ang kilo. iyo. Kaya parang pag nagkaon ka dyan sa may unrice baga. Dati natin, bigit ang dapat. So, bago nga ni, kasuot sa VP, Duwa na sana. so, banggi, nagkaon ako duman, dami so gutom-gutom na ako. Ang nataw sa utok ko yung lada. So, dara ko lang baga, VP, wala man na. Iyo, mananggad. Kuha na, iyon na labuyo pa lang, 600. 100. So, Sa bagay, baka man makangalas ko yung na. karo Taiwanese na susad, ano baga, sa rupang klase sili. Nagre-range man ki 400. Iyo, baka man makangalas na ka nagkakaon, tayo aling ang ebidensya. may unli rice pa sinda. Kapag ng only rice, Iga pa, Mahal na Ano, presyo. 600 So kung may tanong man kangon yan na siling labuyo, marayan negosyo. Kaya Pwede negosyo. na magtanong ka siling labuyo sa bulod. Sa ano nga nila, sabi ni Kuya Boy sa Inda, libre sana. Liyo nga ni, itong katanim mi nga ni, minatok-tok sa libre ng labuyo. Ang nangyari? 600. 600. Okay. Sa nagkaperang mga gulayan, VP. Kan ka ba nga 300? Salbata na talaga. Apektado ang pagkusido. Apektado. Nainot Okay. sa sibuyas. Iyo. Tapos, nalimot naman ini nagpapabakal ki Nyug, VP. Aha. Ang saradit na Nyug, 20. 20. Kakula, nagka 25, 30. 25. Agri pa lumbod. Agri pa lang buko. Yan. Magtagas magbuko, pare ang presyo. Okay. Pitsay kang kong talbos, nag-arrange man siyang 10 hanggang 20 pesos, VP. Maray man. Pizzay. Yan. Okay man yan. Pero ang mahal-mahal, so cabbage, patatas, carrots, nagsasanggatos para ano kini. Kung kaya ang haling ko na yan, luhali sa luwas kang Bicol yan, di bakaan? Oo. Bagyo. VP sa mga mayor na mga barakalon digdi sa Albay Public Market, sabi kan aros para reho ang agrangay kan mga paratindakan na mga produktong ini sa nasambitan ng merkado publiko na aros 5 Gs man sa nakukuha ninda kada produkto na kumbaga ganansa. In talagang pighinguan ninda maipabakal man gara rin. Maski nga ni daw may mga nagtatawad, pigtatawan man gara rin hindi sa taara man ninda ang pagtios mo niya na panahon. Magumka pa daw kaya. Mga parait na yan. Gani. Okay. VP, Doon tayo kita, lumiko ka naman tayo bong, may prutas duman. yung sa prutas palan, VP. Yung ang prutas, tamalan ang prutas, nagkakarili mo nga ako bata, may ka magkaon-kaon manggi-prutas. Din ako nagbabakal. Oo. Ang pigibal ko aning batag, so batag na sa nang manipiso na nubak baga. Nung aran ka itong batag na ito. Basta subo na subatag na sara dito na mamison, Oo. muro kidato. Sudro na kula dyan kidiit, girso, braso kidato. Mangga, VP. Mangga. 200 per kilo. Saka, 200 ang kilo. Yan, sumalsum yan. May mahawis man. Diyan kasabay sa mamis. So, yun na, yan pala ang 200. Okay. Ining batag, VP. Sulatunda, nagsi-60. 60 ang kilo. Lakata, nagsi-70. 70 ang kilo. Gano'n naman masyadong movement na. Sige daw. Masyadong ano So, sa kalibo. prutas. Sa orange, VP, 50 per kilo. So, kalibo? Ay, sa kalibo. Okay. So, ay, mansanas man, nagsi-50. So, mga magayon na klase, 50 per pinaso. So, iba may mga 40 man, VP. Nagre-range siya kung gurano ka nakula, so mansanas. Diyan ang tulos ang katoson. Hindi ko alam kung ikaw pa. Diyan ko di ba? Superas. So far, wala akong nailing ka sa bago, VP, na naka-display pa. So, iyo man sana, VP, so mga mayor na mga prutas na monitor 3D sa Albay Public Market. Okay, sige. Kaya bahan si Boy sa paglibot sa... May timbangan dyan. May timbangan dyan ng bayan. So, Wow. gari, pigitimbang na. Igwa sinang timbangan. So, doon mismo. So, timbangan ng bayan. Igwa. Igwa. Okay, good. Sa yung David Boy, Anscalero, DCGB.
Salamat sa report, market price, mga tugang report. Hali po dyan sa lawas. Good morning kay Bossing Manny Ugalde. Paring Manny, marinaga, ha? Ang lakas daw ng programa mo dito sa Ukraine. Uyugon mo, nasa Ukraine pa rin si Manny Ugalde. So, pag-iriba sa print, Barangay Ukraine, Viga, Catanduanes. Ika pa lang kipay, Barangay Ukraine, ade. Unique man talaga dyan sa Catanduanes, ha? Ika pa lang Barangay Ukraine, ha? Dyan po, mga tugang sa Henry M. Catanduanes. Ha? in the morning. Henry M. in the morning. Alas 5:45 na. Ang oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Oy, 10 minutes bago mag alas 6 nin aga.
Jomar Bien, may bareta. Jomar, good morning, kamin. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, mantinidong nasa hot pursuit operation pa ang bakakay pulis sa Agom kan lola na ginadan na di sa banwaan kan pakakay kan nakalis na Domingong Banggi. Ini ang kinumpormar sa DCGB News Kasubanggi ni Police Major Ervin Villan ang Chief of Police kan pakakay sa pagsabi na dahil paninda na titiklo ang Agom ni Teresita Belo ikalagwa 68 years old kan por 4 barangay Bongga si Belo iyon nadiskubre kan mga pagiriban nila sa pamilya na kadana sa laog ng kwarto kan Domingong Banggi asin may tama na sa payo na pinukpukan asin an sa Agom kay ni o lolo kan mga kapamilya iyon amay na huminali kanagang ito pero dahil nang nagbabalik pa susog sa investigasyon ni akan bakakay pulis sa pagikan pahayag ni Police Major Villan na alas 4 maaga luminawas sa kwarto ang suspitsado na 72 years old asin naguhuna ang kapamilya na pagluwas sa kwarto kay ribaan biktima ugali na kandua na ang pagkaaga nag-walking ito palan daiman kay riba asin dahil na nagbalik pa ang suspitsado sa arong kaya pagkabanggi ka naghahanap na ang mga kapamilya na diskubre ninda na nakalaki itong pinto kan magagom asin kan buksan ninda ang bangkay na sana ni Lola Teresita ang yaon duman. Mientras tanto nangapudan man si Police Major Villan sa magaragumagom na kung may mga problema dapat na pag-ulayan ni Maray asin kung mapapwede ihiras sa ibang kapamilya para sinda magiyahan. Yes sir, sa tuyang mga ang pahiwatig mi lang sa mga residente na kung may mga iwal-iwal mga ang magagom kung maaari tang pag-usapan na lang sa rogang harong dito na ipa-escalate na mayroong magkakulugan mas maaaring ganon. Pero kung dito maiwasan magsikita ng guidance sa ibatang kapamilya o sa ibatang relative magpa-advise o dito pag kimkimon although ini mga personal na bagay talagang within the mag-agom anyway dahil man na problema kung magsikita any help na guidance sa ibatang mga committed pag-araw kaya kita lang ang nakakaharap difficile yung pag nare-release na sobrang dagit so yun man lang po kung advice may na si Police Major Ervin Villan ang Chief of Police kan bakakay. Yan BP Henry ang mga follow-up pa kan DCGB News sa madugong pangyayari sa Banwaan kan bakakay. Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa follow-up report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita kay Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay. Thank you Lord. Tranquilo an sa kuyang area of responsibility BP. Good. Kapabutan kun an na mga police records an babasihan. Very good. Sa mga follow-up niya to in aid of legislation, nagtumar parte ang Sangguniang Bayan digdi sa Ginubatan. Consainan Committee on Infra na pinagkakaputan ni Kagawad Ricky Matsa asin Committee on Public Safety sa lindong ni Kagawad Bob Banyaga nagkasaro na ipaapod ang kontraktor asertin ko may kinaaraman sa proyektong DK na nagkawaragas sa Purok 2 Barangay Iraya digdi sa nasabing banwaan daing kuran daing kalamidad mainiton nagsasadire magbringka sagkon na nagkaturupag ang proyekto. Haloy na dasinda sa serbisyo sa BBP ngunyan sila naka-encounter nin mga araw kaining project na nagsasadire na magdistroso. Yan. Sa Huwebes alas 9 iimbitaran digdi sa Sangguniang Bayan ang kontraktor DPWH mga residentes asin mga opisyalis kan barangay Iraya para mapasimbag ang kontraktor dangan DPWH
sain ang diferensya tanata nagsasadire na magraot an kumbaga pinagpasubo sindakan sa diri nindang gibo iyo. sindakan sa diri nindang gibo Totoo. o para man distroso wara man na pwedeng makadistroso nagsasadiri na magdistroso Nagrasay. collapsible Collapsible dike. Salbatana. naaarog kay ni ang sa indang project kukuha ninda sa mga dokumento tabi BP ang program of works hain itutugma ini sa papaistudyaran sa municipal engineer kan ginubatan man kung tama o bako ang pagka-implementar. Marayman. So mga specification ihilingon kan sangguni ang bayan tugma sa program of works o bako. Kung turugma natatanagabring ka. Samantalang yaon ang kumpletong aggregates nasa salog. Subaybay, suga po. Ngon yan, nagsadiri magbring ka, papaano ini kung may kalamidad. Haros dahil ng tiwalaan mga tao sa mga proyekto. Kung araw ka ini, dangan, so natatada duman ang mga estruktura, ano na ito? Yan. Gabos natural ito para rihas. Ngon yan, so kung magdadaraman sa peligro, aaramon ninda kung ano ang magigiribohon kan DPWH. Tama. At nagpa-share kita sa DPWH kaso hapon, wala naman sa tuyanin minahampang. Wala nga. Makasubog na yung magparapaliwanag nga yan. Ta kontraktor pa nga yan. Sa kontraktor pa yan, da. Ang hapot yan, kung kaya, ang patindero ng kontraktor. Iyo yan kung ilingon ta sa yan ang challenge dyan. Sa Webes, alas 9 Ili nga daw ko na matinder. Tama man ang sangguni ang bayan puraber mag-conclude sinda. Tama yan, desisyon ninda. Kung may palpa ka o dahil pa ang pwede sinda magtaram. Dapat maisihan ang Medyo process. Maisihan ang una kung ang talagang kausa tanata dumanag sa diring gumaraba ang nasabing project tabi BP. Yes. Okay. Dakulon project ligding may problema. May tinampo pinapundukan DPWH ta sa project engineer dahil nagsunod kan program of work. Yan muna yan. Problema. Grabe ang kwarta ta. Di man kaya napapadusahan, kaya na abuso. Iyo. Grabe man sana pala ng kwarta kan Pilipinas. Grabe kwarta tabaga. Nagkakadaro man sa mga project. Grabe ang kwarta. Grabe. May suggestion digde na kung po pwede, haraliw na ang pagsurusog contract. Bawal. Bawal baga. Sabi baga ni Kong Didi, ang subcontract, bawal. Pero nata nangyayari yan. May main contractor, may subcontractor, may subcontractor, may pakyaw. Yung bawal baga ang subcontractor. Sabi ni Kong Didi ka na interview ta under the law. Nata nangyayari. At bari, tatangani, pigay subcontract. At aday ka mga nagtrampi pagtaram ka. Talagang, doon naman imposible yan. Di ka man nag-interview, may pag-interview ka. Saka, ako man imposible na mangyari sa proyekto. Ako na nakaboy naman, mangamon-ngamon, may primero man. Nanotong ka pa, kan kapalo up. Yan, BBP, mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita di si JP nyo. Salamat, James, sa report. Entras tanto, bago kita magbareta. Naka-time check na kita na, Jun, ayun na, naka-commercial ka na, Lem ko muna si Joshua, tana sa market, ini kan daraga, Ramon ta daw ang presyo kan mga barakalon, ngunyan tabing aldaw. Joshua Bino, kumusta ang pagsaod sa daraga, albay? Go! Yes, VP, good morning sa mga paraantabay, sa mga dagdag pang bareta. Nag-aalintoto ang presyo kan nagkakapirang mga primerong barakalon VP. Sa paglibot-libot kan DCGB News, digdi sa daraga public market, ang Naputol.
Naputol. Good morning, Tabi Panyero. Nagmamati Tabi kami digdi sa Merkado Kanalbay. Nagadanggog pala si Panyerong Raul alias Hello. Kasag. Go ahead, Joshua. Yes, ipanagos ko tabi VP ang karneng urig VP sa paglibot-libot kan DCGD News. 3.20 sundo 3.30 tabi VP ang kada kilo. Ang karning baka tumatagingting 450 pesos ang kada kilo kaini. Salbatana. Ang manok 180 kada kilo. Duman naman kita VP sa mga sira. Barato dyan na di. Medyo buro-barato VP ngunyan ana 1.8 ang kilo kan manok Ang kilo kan manok. Dressed na yan. So, kung na ready na. Yes, so nagpapatas-patas bagay ni VP. Iyo. Okay. Sige, go. Yes, sa paglibot naman niya to, nahiling niya to sa presyo kan na mga sira VP. So si Bubog medyo marayray 180. 180. Roger. Kumpara sa Albay District, ano? Yes. 180. Go ahead. Ang turingan VP medyo Turingan? dakol. Yes. May turingan mo niyan pala na di. Yes, medyo dakol-dakol nga ni VP ang turingan ko niya nahiling niya to dito sa Daraga Public Market. Oo. Ang presyo kay ni VP ang kada kilo 140. 140. Yes. Bulinaw. Kaya kung nahiling VP Adeng nga bulinaw. bulinaw. Basta kaya may turingan, may bulinaw yan. Yes. Oh. Ang nahiling ko VP, tilapia, medyo marayray man ang presyo kay Tilapia, 120, pera? 130. 120 to 130. Yes. Oo. Darakulan sa raday. So sa raday ini VP, gari mga palad baga VP kay mga kunya, anyos. Palad ki. 10 anyos. Natasot kang salbatana ka dyan. Okay, sige, go. Yes, naman kita VP sa mga gulayon, ang Gulayon. talong VP na Dagi bang sira, Diyos ba? Yes. Dagi bang sira? Igwa VP nga ibang mga sira dakol-dakol pero dahil ko na ako so ibang medyo nalibong-libong ako sobrang langkaw. Oh, so mga diba, sa mga pang mayaman na sira, wala igwa man palan. Igwa man VP, pero dahil ko lang na ako so kunya. Sige, go ahead. Yes, so ang gulayon VP naagihan niya to talong 80 pesos ang kada kilo. Talong. Yes, ang petchay, kangkong, ubos kamote sa mga nagkaburubugkos na bagay ni VP. Dahil man naghiro ang presyo nasa 10 pesos man gara ini 10 kada pesos. bugkos. Pero manunutaran mo VP, reparong ni Maray na medyo nagsadit ang kada bugkos kay ni VP. Nagdiit. Okay ma. Yes. Gili mas ang technique sa pag-ibog kita napay. Roger. Dahil man nagbal sa presyo, to nagsaday ang tinapay. Yes, correct. Kung bako man dahil nagsaday, naglumoy. Okay. Ang bawang sibuyas VP 28 pesos, sundo 30 pesos ang kada 1/4. At karong kilo nagpapatak ni na 120. Okay. Duman naman kita VP sa mga binalad, ang tinapa VP boda toyo 60 pesos kada 1/4. 60 at 1/4 kan tuyo, tinapa? Roger. Pero VP. yan na 1/4 to ang kabanga to 240 VP. 240 ang kada kilo. Ang kilo? 240. 240, okay. 60 ang 1/4. Duman Sige. naman kita VP sa Bunay. Bunay. Dati baga, na-airport niya to, medyo naglangkaw ini ni na diit. Tira. Ngunyan VP, manunutaran na medyo nagpatong naman ini. Dati VP, may nahiling pa kitang mga ang mga sarit na Bunay, nasa 550. 550. Ngunyan VP, ang pinakasaradit, kay to VP, 550. Ngunyan, ang mga saradit-sadit, nahiling ta VP, nagpapatak na ni na 650 pesos ang kada pidaso. 650. Oh, so Dracula. So, Dracula BP Jumbo 750 kada pidaso. So, Taguape. Ano ito, BP? Dahil man, iba ba nakasabot ka, di ba dahil man? Okay, sige. May kasabutan kayo mga Gen Z. Taguapeng Bunay. Okay, sige. Kaya BP, ang karat ko na medyo mabakakita ni na Draculan BP, ang tray BP kan mga Bunay, so saradit, 195. So Dracula, nasa 200 sundo 220 VP ang kada tray. Ang prutas naman VP, naagihan niya to so batag, so saradit-sadit bagay ni VP na Mahamison. Nasa 10 pesos sundo 15 pesos BP ang 1/4. 1/4, okay. Ang avocado BP, medyo dakol-dakol ngunyan. Nasa 20 pesos sundo 25 pesos man ang kada 1/4. Ay, sus ko, di, malmal man na di. Roger, Ba't BP. paborito ko na avocado? Ako man nga ni ikot
Okay. Ako paborito kang bulsa. Iyo, okay. Yes, generalmente So, VP. prutas na mga apple, peras, mga oranges. Di mo na ko, Nahiling ko VP sa mga saradayot bagay ni medyo may kurukunya na. Sa saradit. Sa VP sa mga saradit, so iba man 20 pesos sundo 30. Yes, so generalmente VP sa pagkipag-ulay niya to sa nagkakapirang mga paratinda, talagang nariparo na notaran maninda ang paglangkaw ka nagkakapirang mga barakalon. So iba man nga ni VP arog kang tinapay, sinabi mo ko sa bago, dahil managiro ang presyo pero medyo nagsaradit-sadit ni VP. Naglumoy sa iba. Naglumoy, nagsaradit-sadit sa iba. Oh, so ibos, kumusta? Nali mo sa ibos? Dahil ako... Di ako nakabakal ngunyan ki ibos. Ang ibos sa 5. Dahil nga yan na ibos. Iga kong nailing na dati ibos, tulob ano yan, dati a 5, ngunyan tulob 20 na. Yes. A 5 dati tulob 20 ngunyan. May naling man ako na ibos na 5 salbatana, gari na sa na tanggurangan kada kula. Iyo. Dato nga ako man ito nagrisiko ang ibos mo, maling nga sir, an malagkit. Roger. Buda mahal na sunyog. Yes, VP. Medyo mahal-mahal mo yan, nyo. Guni, VP, sa may hampangan niya to. Igwa sa mga nagbabagsak, bagay mga darakulan na nyog. Mga saradit-sarit na sa inda, VP, 13 pesos. So mga gordakula, 15. Pero pag abot kayo ni VP sa merkado, nagpapatak na nin mga nasa 20 pesos, VP. Iyon, para lilakad sa nakinagkaper. Iba na ang presyo. Di ba? No, anyway, ba't ang presyo kan? Halos por para diho yan. Nag-uron-uron man yan. Ang presyo dyan. Okay? O, sige. Yes, so yun tabi, VP, ang mga presyo na nagkakaperang mga merong barakalon digdi sa Daraga Public Market. Joshua Bino, DCGD. Salamat, Joshua Bino. Joshua, totoo na. Pag-check man presyo kan petroleum products yan, marulbak ko niyan alas 6, ha? Yan na 6:30, pa-check mo, 150, aluyo ng 150 ang kilo kan tilapia dyan sa Daraga. Adi man tinido, adi. Pagtipid ang relakaw kaya nagrelakaw sa simento ang pigas, iyan nga yung pigas sabing padusang balik. Yan. Good morning, Panyero. Ay si Raul Palagtix pala sa Iskuan. Panyerong Raul, marinaga. Ano mo kung nataampa apo niya sa ko, Panyero? Hindi ka makabalos, Bigo. Happy birthday kay Rafi Quinto and happy wedding anniversary. Diyan tabi sa Pag-asa Daraga Albay, sabi ni Milet na Robrigado. Mabareta na kami, BPN, pagtuko ni Salbatana, pagtuko da ni ano na ni diyan da sa anis lagural daw ang patupada. Ano? Tupada? All bang ang tupada? Unless na may permit yan sa Sangguniang Bayan, Morning kay Linan Nieva ng Bungabong Kamalig. Para dangog mo from Manay Viol Nieva Kapos ng Libod Kamalig Albay. Good morning po, Lina Nieva, Marinaga tabi, Sige po, sabi ni Manay Viol, Marinaga po sa endo dyan, sa Kamalig Albay. At saka, good morning. Asko lang tabi kung ang construction worker hindi kasama sa ibinigay na dole pagtaas ng sahod. Kasi po, bakit po, wala po, hindi po kasama ang kwan. Di po kasay ba ang construction. Tayan po, bako man iyan so regular na trabahador. Iya po. Pakibati, happy birthday sa apo kong si Martin Usidal Ronda. Oy, sabi ni Kapitan Ami Usidal. Kapitan Ami, nagtubo-tubo na Kapitan Ami so pinadramo sa kuya na ano yan, suburak baga. Anong harang ito? So, sunflower. Yeah. Nagtubo-tubo na Kapitan Ami so sunflower na pinadramo sa ko. Matubangon pati. Salamaton tabi madi. Kapitan Ami Usidal. Yeah. Happy birthday sa iyang aki. Okay na, sandali, dito daw kita sa Facebook Live tayo mabareta na kami ni John, masupog sa endo, habang tabi naghanda kita mga tugang sa pagbareta, depo kalingawan, mga tugang na may Jim's Coffee kita, igwa tabi kitang Jim's Coffee na pwedeng magamit ni Doral daw, ang Jim's Coffee, saro mga tugang sa maray na klaseng kape na makatabang tabi para po sa ano yan, makatabang yan para po sa tuya mga tugang na ano yan na
Pagkakape, oral daw, importante, mga tugang na magkape kita. Available po ang Jim's Coffee dyan sa mga groceries, supermarkets, drugstores, sa sendong lugar. Ang 5-in-1 coffee mix kan Jim's Coffee. Maray, tabi yan, may Korean ginseng na nagakatabang para po magkusog-kusog mga tugang sa tuya tabi na memorya. Siring man an sa tuya tabi na kuan, an sa tuya tabi na agaricus mushroom, ano? Agaricus mushroom yan, mga tugang saro yan sa pinakamaray na antioxidant, nakakatabang po para magkusugan sa tuyang immune system. Pero amang kita nag-inom tabi ng Jim's Coffee, sabayan mga tugang nin pag-inom nin healthy lifestyle, di ba? Sabayan po nin healthy diet, Tangani po na sa tuya tabi na lawas, mga tugang mapakaray ta. Sigang inom mo kay Jim's Coffee, dahil man napapakaray, dahil man nagabago ka lifestyle mo, wala tabi sa tuya tabi na iba pagigibuhon, healthy diet, wala man po mga yo. Kaya pero kung makapit talaga, kung gusto mo talaga na marayan sa imong pagkaagap, dahil ka mo babloy, Jim's Coffee kita. Okay? Di ba Kuya G? Kuya G dyan sa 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 Ibalong Village, brown out aroal daw na sa ng brown out sa Ibalong. Ano na yan Kuya G? Adi. Sige po tayo po ta kung may brown out ngunyan. Good morning kay Madam Tess de la Torre Marchan. Samson Gobaton, pakigreet po sa pamilya Gobaton, Ariate family, kay Amin Noriel, Adalia family, Combo family, Perming nakatutok sa DCGB, number 1 talaga sa new. Salamat po. Daisy Navarro, morning from Medalya Hobiliar. Jam Albay. Morning Tabi Apit Roderick Marina Aga, Bosing. Rosalie Año Nuevo. Yan. Good morning Tabi Madam. Milestone follower pala din si Roberto Maravilla. Good morning daw sa mga taga-LGU Tabaco sa CSWD office, pamayo ni Madam Maris Villanueva. Lenny Bilen, good morning tabi sa mga taga-Barangay Hall Kanbunga Bakakay. Napiri family daw, perming nakatutok dyan. Catalino Arsenue, good morning. Rolly Alvarado from Pasay City. Arnel Pasco Arboleda, kumusta po ang mga taga Kenny Village, Ginubatan. Yan lalo na tabi sa pamilya Canpuras. Okay. Ang mga bareta susunod na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang takeover kan Aleco sa APEC, mahigpit na pigadalan. Gobyerno probinsal kan Albay asin agrarian reform beneficiaries nagkasundo sa pagsupply nin pagkakan sa mga hospital. National oil price rollback epektibo ngonya na aga. Filipino adults diskontentado sa K-12 kan gobyerno. Plano ni Marcos na sa masunod na 6 na taon dapat ilatag sa zona. Detalyes mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Sa Tahaw ka nakatambak na reklamo asin nagkapirang taon na pangapudan dagkay guagira maray na serbisyo nin kuryente ang Albay. Nahiling kan iba na ang posibleng kasimbagan digdiyon pag-agi nin pagbawi sa pamamahala entry kan energy company asin sa concessionaire kani. Ang Albay nagsapar nin mahalawig na isyo sa kuryente, siring man ang puro palsok na brownout sa haros perming nangyayari kanakaaging bulan. Sinabi ni Gobernador Noel Rosal na ansaro sa mga posibleng kasimbagan sa problema, iyang posibleng takeover kan Albay Electric Cooperative o Aleco sa pamamahala kan Albay Power and Energy Corporation o APEC na perming pigbabaha or aldaw ng reklamo kan mga konsumidores dahilan sa aligadong maluyang serbisyo. Department of Health pinahimutikan na national epidemic na ang dengue sa Bicol Region. Lowens Barcena sa report.
maduon na pinahimutikan kan Department of Health, Center for Health and Development Bicol na ang dengue o mga kaso ng dengue sa Kabikulan national epidemic na. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni DOH Bicol Dengue Program Coordinator Dominic Bologna na wara na impormasyon na ipinaluwas an sa indang ahensya may kinaraman sa siring na bagay kundi sa indang pinagtawanin doon na maski na ngani kinational epidemic uday magpartisipar dapat ang publiko sa indang pangapudan na maiwasan ang pagkalat kada sambitan ng helang sa paagi kan paglinig kan kapalibutan lalo na kan mga kadaharong sigun sa opisyal uminalintuto sa 814 ang panibagong kaso kan dengue sa palibot kang Kabikulan poon Enero 1 sa Hulyo 9 na kung sain mas dakol ini min sobra sang 200% kanakalis na taon na 400 sa nang kaso ng dengue dahilan kan siring na bagay nangangapudan si Bologna na obserbaran ng gad ang pagdidig ng kapalibutan na asin dapat ng sundo na 4 o'clock habit na kung sain tang asin pag-giribo din mga magkakanigong bagay, linigan ng palibot, alion ang mga tubig sa mga florera, asin sa mga manlain-lain na mga nalalaganan ng tubig, lalo na ngunyan nataguran na tanganin ng maiwasan na pagalintutok ang kaso na pinaglalauman man ka Department of Health na magpapadagos kung ang publiko di magpapartisipar sa saindang pangapudan na. Mga dagdag na bareta halidigdi sa luwas, ako po sa LTV. Mga tugang kokoanon kan Department of Agrarian Reform and Serbisyo kan Agrarian Reform Beneficiary Salbay para mag-apply o mag-supply nin kinakaipuhan na pagkaon sa nagkaperang District Hospital sa probinsya sa lindong kang Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty Program. Sinabi ni Jerome Kolyama, Dar Albay, Information Officer, na ang programa mataunin dugang na income sa mga Arabo o kaya sa mga namataunin tamang nutrisyon sa mga pasyente. Sayang ipinaliwanag na ang pakipag-oron kay Gobernador Rosal asin Engineer Maria Eugenia Alteza, Dar Albay Reform Program Officer, ini may kamauot na mapakarayan pagkakan sa mga ospital asin madugangan ang pagkakan kan mga locally produced farm goods. Sangguniang panlalawigan kan Albay, suportado ang programa ni Governor Rosal. Report kay Al Armario. Honest to goodness partnership. Yan ang tutok mo niya ni Vice Governor Attorney Rex Lagman bilang pamayo kan Sangguniang Panlalawigan. Sinugo niya na ang Sangguniang Sekretariat na tawanan man kopya kan mga planong programa sin proyekto ni Gobernador Noel Rosal, si Congressman Edsel Lagman, na sa iyang ama dahil dakulaan pwedeng may tabang kani para lalong magpakusog kan partnership kan gobyerno probinsyal asin kan kongreso isiring man ang mga plano ni Gobernador Rosal asin ang mga legislative agenda man kan Sangguniang Panlalawigan. Tigisiguro niya na ano man ang mga ikakarahay kan mga albayano asaan ang padagos na suporta kan Sangguniang Panlalawigan dahil magkatugma man ang mga plano ninda ni Gobernador Rosal. Kaya iyo yan ang sa hindang tutukan sa pahagiman kan mga komitiba na matutok sa lambang sektor digdi sa probinsya kan Albay. Al Armario, DCGB. Magiging operational na ang Next Generation Advanced 911 sa probinsya kan Albay na magkatabang sa pagsusog kan mga albayanong nangangaiponin immediatamenting tabang in kaso may emerhensya. Sa pagtiripong kasuhapon na pinanginutan ni Vice Governor Rex Lagman, pinagpresentar kan mga personalis kan NJA 911 ang mga feature kang software kay bahan na ang geofencing nagagamiton kang command center sa probinsya. Ang geofencing technology magkakatabang tanganing matrack ang eksaktong lokasyon ka nag-aapod o nagpapaabot ng informasyon sa pinakaharaning police station, hospital asin fire station. Ang pagtiripon personal
Ninatindiranin na Mr. Robert Liaguno, Mr. Mike Galam, co-founder kang NGA 911, Oli Galam, and Director asin Mr. John Joseph Sumait, ang country manager kaibahan sin the board member Rolly Rosal, Vicente Baltasar III, Jasim Palmiano asin Provincial Administrator Rico Salazar. Ang NGA 911 saro sa mga prioridad na programa kan albay may kamautan na mapakaskas asin mapa-improve ang rescue response kada best na may emerhensya sa palibot. Mientras tanto, report hali po dyan sa luwas programa para sa agrikultura asin para sira pinunana kan gobyerno lokal kang Legazpi. Ange Galero sa report. Nagpuuna ang gobyerno lokal ni Legazpi sa mga prioridad na programa para sa agrikultura asin pagsira sa syudad kan Legazpi. Ini ang napag-araman kan TCGB News kay Chairman Committee on Fisheries and Aquatic Resources, Councilor Ato Valladolid, matapos na ilansar sa Barangay Maslog ang High Density Polyethylene o HDPE Bangus Fish Cage Project. Sigun sa opisyal makakatabang ini para mas mapokusog pa ang produksyon kan bangus sa syudad kan Legazpi asin man para matabangan o madugangan pa ang kita kan mga parasira o lokal na parasira sa nasambitan ng lugar asin iba pa na pagtaraning na mga barangay digdi sa tuyang syudad. Pwera kaiyan ipiglansar man sa paagi ni Committee on Agriculture and Food Chairman Councilor Ismael Buban IV ang sarong greenhouse vegetable picking. Sinabi kan duwang opisyal na saro ini sa mga prioridad gonya na programa kan sanggunian panlungsod kan Legazpi kaiba naman ang gobyerno lokal kan syudad tangayon na mas mapokusog ang produksyon asin matabangan ang mga parasira asin paraoman na nagtitios sa ngunyan asin naapektaran man kan pandemya ang COVID-19. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGB. Dayman may kakonsiderar na outbreak ang narehistrong kaso ng dengue sa Bicol Region. Inan sinabi ni tinamanin doon kan DOH Bicol Epidemiologist Dengue Program Coordinator John Dominic Bologna, kung saan sinabi niyang nakakaalarma ang paglangkaw kan pigtatamaan kanhelang sa pinaka ultimong datos kan ahensya 814 ang kaso na rehistro ngunya na taon. Halangkaw nin 101.9% sa 403 na narehistro kan taon 2021. Sigoy kay Bologna ang mga aki na may edad na hanggang 10 anyos ang pinagatamaan kanhelang asin tulo kay ini ang nagadan. Halis sa Ocampo Camarines Sur, saro sa Karamuran, Catanduanes, asin saro sa Masbate. Sinabi ni Bologna na ang Naga City sa Camarines Sur ang may pinakahalangkaw na kaso kan dengue, Seringman, ang Daet Camarines Norte asin sa Verac, Catanduanes. Sangon niya nangapudan ang DOH sa Bicol na mantiniron ang malinig na palibot para man sa saindang seguridad pangsalod. Dumang kita mga tugang sa Daraga Albay, duwang wanted person sa kasong panlulupig, arestado kan mga otoridad sa magkasiblag na operasyon. Joshua Bino sa report. Dahilan sa mga nakapatong na warrant of arrest para sa kasong rape, daina pinalagpas asin dagos ng sinakote kan mga otoridad ang duwang mga wanted persons na akusado sa nasabi ng krimen. Susog sa ipinalawas na impormasyon kan Police Regional Office 5, saro sa mga arestado iyo si certain RJ Halandoni, konsideradong rank 7 Regional Most Wanted Person, kung sa insusog sa report. Sa paagi ng mandamiento di aresto, ang suspect sinakote kan puwersa kan Jose Panganiban Municipal Police, katuwang ang PIT Camarines Norte, asin ang 9th Infantry Battalion kan Philippine Army, kan uminaging Hulyo 6 sa Barangay San Isidro, Jose Panganiban, Camarines Norte. Sigun sa impormasyon kan Police Regional Office 5, si Halandoni iyo ang akusadong ng molestya asin sexual na ng abuso nin sarong minor kan nakalihis na Disyembre kan uminaging taon, kung kaya ini naghampang sa duwang puntos nin rape kung sain ang korte diin pinagrekomendar na piyansa. Mientras tanto, sa siblag na operasyon, arestado man ang 30 anyos na akusadong binistong si Jason Tesorero E. Abichuela, konsideradong rank 5 Provincial Most Wanted Person kan probinsya kan Catanduanes, at sinagahampang sa duwang puntos nin rape dahil din pinagre-rekomendang piyansa, susog sa warrant of arrest na ipinalawas kan RTC Branch 43 kan Verac, Catanduanes. Na-arestar ang suspect sa Barangay Pasong Putik, Novaliches, Quezon City. Asin ngunyan, nasa kustodiya kan Baras, Catanduanes Municipal Police para sa maninigo pang disposisyon.
sa Ibong Lalado. Sa binutusan na mensahe ni Police Regional Office 5, Regional Director Police Brigadier General Mario Reyes, sinabi kini na napadagos ang sa indang laban kontra kriminalidad asin mantenido ang espersos na tapyason ang anuman napatakot sa seguridad sa palibot kan komunidad. Dagdag na bareta, halis sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Giit pa sa nang uran, mga tinampong pigway dining, madalion daw baraon sa tercer distrito ng Albay. Jimmy Nazalita sa report. Maabot ang mga panahon ng tag-uran ang mga pigway dining na mga Maharlika Highway kung sustenido ang uran. Dakol ang mga tinampo ang magiging bako passable sa mga motorista kung sa kaso hapon na patunayan ini. Kana di si GB News dahil nga ning sarong oras na pag-uran pon digdi sa may intersection haling bypass road asin libod man matindi ang baha sa tinampo pagabot sa linderos kanuwas asin pulanggital kumusta ang tubig dahil manin mga agihan na makabulos na bubutong sa tahaw kan tinampo ang mga tinampong pigawaray dining ang dahil may antisipar ang mga drainage kung may drainage man surulat na kung kaya pag mga panahon ng tag-uran ang primerong naglalangkawan level kan tubig iyuan sa mga tinampo haloy nang napatunayan ini sa linderos kan barangay Balangibang asin Matakon kada bis na may kalamidad siring kan bagyo nagiging unpassable ang tinampong ini sa ngunya nagluluwas na pertihonon man ang mga tinampo haralapaduno na ang problema pag nagtiguran talagang ang harababang porsyon kan tinampo piglalantupan nin tubig. Mga dagdag na barita Jimmy Nazalita, DCGB News. Chief of Police kan Santo Domingo asin Tabaco City kasabay na binalasa kan mga otoridad. Jomar Bien sa detalye. Kasabay sa binalasa o sinaralidahan ng Chief of Police iyoan Banwaan kan Santo Domingo asin syudad kan Tabaco digdi sa 1st District kan Albay sa sa syudad kan Tabaco na katalaan na magtukaw ngunyan ang bagong Chief of Police kan Tabaco na si Police Lieutenant Colonel Jonathan Liadocta. Sa salidahan niya si Police Lieutenant Colonel Edgar Azoteja na mababalyo na sa Pulangi. Ang bagong Chief of Police na si Police Lieutenant Colonel Yadok iyon hali pa sa Masbate Police Provincial Office. Mientras tanto sa Banwaan kan pati naman ang Deputy Chief of Police kan Tabaco iyon nasalidahan naman dahil nadigdi sa syudad kan Tabaco si Deputy Chief of Police Major Millard Bungalon nangunyan Deputy Chief of Police na kan syudad kan Legazpi samantalang nagsalida sa saya si Major Darwin Sevilla na hali pa sa Ovillar. Sa Banwaan kan Santo Domingo masalida naman digdi kay Police Captain Nathaniel San Binaventura asin isa salida digdi si Police Captain Rafi Alan Palor na dating Chief of Police kan Rapo-Rapo. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:29. Magbabalik ang programa, magalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Be a part of Forbes Academy. Together, let us build the future with strong foundation in basic education from preschool to senior high school. Forbes Academy adopts the University of the Philippines learning system for preschool. It follows an enriched curriculum in English, science, and mathematics from elementary to junior high school. Forbes Academy Senior High School offers the following strengths:
Strands, Gas, ABM, and STEM. Visit us at Lacandula Drive, Legazpi City or contact 0916-302-4475 and 742-1807. Forbes Academy, your partner in lifelong learning. Enroll now at Forbes Academy. Your future, our concern. Pagkatapos sa duty, after all days office. Sulitin ang araw with beer na beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022. Per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Forbes College, the fastest growing higher education institution in Legazpi, offers information technology, digital animation, microfinance, marketing management, public administration, and criminology. Forbes College also offers senior high school strands such as HUMS, GAS, ABM, computer animation, computer system servicing, and programming. Forbes College offers scholarships for deserving students. Get quality yet affordable education here at Forbes. Visit us at the second floor, Kings Building, Rizal Street, Legazpi City. Enroll now at Forbes College. Classes starts August 15. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help Champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy Champ start your day, Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na, bagong jowa. Single since birth to. Anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust dietary supplement for men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you. W, Willing and ready to help you achieve your success. C, Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside
traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAAS to Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now! No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Kumusta? 2 taon na pala na di. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Padagos na nagsulot nin face mask asin nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, then consult your doctor. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot! Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, nagpautob po nin rollback sa presyo ng produktong petrolyo ang mga oil companies ngunyan nan Martes alas 6 kas bagong aga. Sabi so kan Sea Oil Philippines Incorporated 5 ang bawas presyo kan kada litro kan sa indang gasolina, mantang 2 pesos sa diesel asin 70 sentimos man sa kada litro nin kerosene. Nagpotob man ang clean fuel asin petrogas nin kaparihong price adjustment apera sa kerosene. Inutang sinabi kan Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad nang rollback sa presyo kan petrolyo dahilan sa commitment lockdown o commitment lockdown sa China asin intermittent lockdown sa China asin sa pag-itaas kan interest rate kan US asin iba pang mga nasyon. Nag-itaas ang COVID-19 positivity rate sa nagkapirang lugar sa nasyon, partikular sa probinsya Kanaklan asin National Capital Region. Sa datos na ipinaluwas ni Octa Research Fellow Dr. Guido David, suminakat sa 35% ang 1-week positivity rate kan Aklan gikan sa 26.9% na narehistro kan Hulyo 9. Apera sa Aklan narehistro man ang very high positivity rate sa Tarlac na may 27.8%, Pampanga 23.1%, Laguna 22.6% asin Nueva Ecija 21%, mientras sa nagitaas man ang positivity rate sa NCR sa 12.6% gikan sa 10.9% kang Hulyo 9. Base sa pinakabagong datos kan Department of Health, ang NCR ang may pinakadakol na COVID-19 infection sa nakalihis na 2 semana na may 9,713 kaso.
Dai pa nakakaalarma ang narehistrong pagitaas kan COVID-19 sa nasyon. Sigon kay Okta Research Fellow Dr. Guido David, alagad kay puan pamanggiraray nin mas maingat dahil igwanin pamanggiraray nin mga naapektaran ka nasabing helang na lalauman. Mantang sinabi ni David na abuton pa kan Metro Manila ang peak kan kaso sa COVID-19 kanakaaging mga aldaw. Nakarehistro man ang Department of Health ng kadagdagan na 2,560 kaso dahil sa para sumakat sa 19,873 ang aktibong kaso sa helang sa nasyon. Mantinidong ang Metro Manila sa rehiyon o sa mga rehiyon ang may pinakadakol na kaso sa nakalis na 2 semana na may 9,713. Tinawan nindo ni David na dakul ang may tatabang kan bakuna asin booster laban sa nakakaulakit na helang asin dapat aprobitsaran kan publiko ang pagbabakuna mantang libre pa ang mga ini. Sobraon mil na personalidad ang inimbitaran para mag-atender sa primerong State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kan House Secretary General Mark Leandro Mendoza, maabot sa 1,365 ang mga invitasyon ang pinagpaluwas para sa primerong SONA kan Hepe Ejecutibo. Kaibahan sa mga imbitado sinda Vice Presidente Sara Duterte, mga dating Presidente, Vice Presidente, Speakers as in Senate President as in magin ang mga diplomatic corps, Justices as in miyembro kang Gabinete ni Marcos. Sigon pa kay Mendoza na nagkaiguan in minor revisions as in nagko-coordinar na ang House of Representatives sa iba-ibang ahensya nin gobyerno para sa gigibo na SONA sa Hulyo 25. Ipapautob kang National Capital Region Police Office ang no-fly, no-drone zone kay not-inuting State of the Nation Address ni Presidente Marcos sa Batasang Pambansa sa Quezon City sa Hulyo 25. Sinabi ni NCRPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Jenny Tocson na dai kaibahan sa ban ang mga otorisadong tawo. Sinabi niyang paghurunan pa man ang coverage kang no-fly zone o drone zone sa mga masunod na pagtripon kan security forces. Inot nang sinabi kang NCRPO na 21,000 katao kan pulis ang ipapawagas para sa seguridad sa SONA kan Presidente. Sinasabing numero de 6,694 ang gikan sa indang lado, mantang 1,900 man ang gikan sa PNP. Support unit as in maabot sa 3,000 na gikan sa manilain na coordinating agencies as in iba pang ahensya. Mientras na piglatag man kan Quezon City Police District ang seguridad as in pagpapakarahay sa padalagan kan traffic sa nasabing aktibidad. Dapat na maging prioridad ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa iyang kainot-inoting State of the Nation Address sa Hulyo 25 ang nagkaperang importanteng issue sa nasyon. Sigon sa sarong ekonomista as in dating Department of Finance Secretary Roberto De Ocampo, nainot na digdi ang pagkapadagos kan COVID-19 response kan gobyerno as in pagsiguro sa healthcare capability kang nasyon. Ikaduwa, ang mas nungod sa pagbukas kan ekonomiya, magid ang lakdang na dapat gibuhon kontra sa pagtios as in pagpadagos na pagitaas kan presyo nin mga produktong petrolyo. Dagdag pa ni De Ocampo na dapat may maisabay sa SONA kan Presidente ang plano kan administrasyon sa pagbuwis na maresulta nin dakulang income sa gobyerno na pwedeng gamiton sa pagtabang sa mga Filipino. Pwede man ang pahiwaso ni Marcos Jr. ang inot ng naisapasar na ley na may kinaraman sa pagbubuwis arog kan Train Act as in Public Service Act. Sigon kay De Ocampo na dapat man na mamantinir ang implementasyon kan Public-Private Partnership Program para mas maging makusog ang sektor sa negosyo, manufacturing as in infrastructure. Pipagluhay-luhay kan Department of Energy ang mga nagsusulong na maibalik ang Oil Price Stabilization Fund o OPSF sa taho kan halangkaw na presyo ng petrolyo. Magigaramduman na nagkaperang kongresista ang nagkumbinser ngunyan kay Presidente Marcos na buhayon giraray ang OPSF, ang programang minukna sa irarom kan administrasyon kan sayang ama bilang kasimbagan sa halangkaw na oil price imbes na suspenderon ang fuel excise tax. Dirawanin doon ni DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino David na dapat ngunang tantiyahon
kan gobyerno kung kakayanon kaining mataunan ayuda ang gabos na mga tao. Sinabi niyang pigdisin ang OPSF across the board na nangahulugan na daing pipilion ang gobyerno sa mga tatawan kainin fuel subsidy. Mientras na inot nang sinabi kan Philippine Institute for Development Studies na anti-poor and oil price stabilization fund. Paliwanag kang state think tank na mas makikinabang digdi ang mga mayayaman na iyo ang nagkukonsumo nin mas halangkaw na volume nin petrolyo. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta, dai po natatanyog ang Pilipinas sa pahayag kan China na dai mimidbidon ang desisyon kan Permanent Court of Arbitration na nagpapabor sa nasyon sa aragawan sa teritoryo sa West Philippine Sea. Sigon kay National Security Advisor Clarita Carlos, nabago ang sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin na dahil ninda akoon asin mimidbidon ang desisyon kan Permanent Court of Arbitration mantang malinaw man ang paninindugan ni Presidente Marcos digdi. Sigon kay Carlos na isusulong ang bilateral deal personal na pagduman ni Carlos sa headquarters kan Philippine Coast Guard para aramon ang sitwasyon kay ni saro ang Coast Guard sa mga nagbabantay asin nagapatrolya sa bisinidad na sakop kan West Philippine Sea. Sa lado ni PCG spokesperson Commodore Arman Balilo, sinabi kainin na tinakwanin danin update si Carlos sa sitwasyon kan Coast Guard. Siniguro ni Balilo na kung ano man na direktiba ni Presidente Marcos asin Security Secretary Carlos, masunod ang PCG. Inot nang sinabi ni dating Supreme Court Justice Antonio Carpio na dai na kay puan halaton pang midbidon kan China ang desisyon kan Permanent Court of Arbitration para sa naipaotob ini. Taon 2016 kan paboran kan PCA o Permanent Court of Arbitration ang hirit kan Pilipinas na pagsadiri kay ini ang nagkapirang teritoryo sa West Philippine Sea. Napirit na pigaanab kan China, siring man ni Foreign Affairs Secretary Manalo na pinal na ang desisyon kan PCA. Bareta sa ibang nasyon, makalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. Oras sa Pilipinas, 6:46. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. GB News Express. GB News Express. Maabot mga tugang sa 14,000 na katao pinagpaibakwar sa Southwest France dahil sa namatayan na wildfire duman. Kadaklan sa mga pig-ibakwar iyo ang gikan sa Gironde na pamusong tourist spot kang nasyon. Naglakop man ang sulo sa iba pang lugar kan southern areas. Ang southern Spain man sobra sa 3,200 katao ang nag-ibakwar gikan sa Mijas Hills dahil sa wildfire. Naabuman ang 700, umaabot man sa 700 katao sa Portugal ang nagadaan dahil sa nasabing sulo. Nagpatanid ang mga otoridad sa Europa na lalo pang makusog ang heatwave na matian dahil man sa epekto kan climate change. Sinikadan po ni Ukraine President Volodymyr Zelensky ang head kan Ukraine Security Agency o SBU asin Prosecutor General dahil sa patong-patong na kaso nin aligadong treason o pagtraidor sa duwang poderosong organisasyon. Sigon kay Presidente Zelensky na may sobra sa 60 na mga dating empleyadong ini asin nagtrabaho sa Ukraine sa Russian-occupied areas. Kabilugan na sa 151 na collaboration as in treason cases ang pig-investigaran laban sa law enforcement officials. Sangon yan, daipa nagpapaluwasin pahayag ang Security Service kan Ukraine Head Ivan Bakanov asin Prosecutor General
Irina Vanidektová ang pagsipa sa pwesto kay SBU Chief Ivan Bakanov sa child friend ni Zelensky. Kasunod kan pag-aresto dahil sa treason sa high profile na si dating SBU Regional Head na si Oli Kolinch asin kan Crimea na naging annex kang Russia kan taon 2014 maski daay rekonosido ang napigmidbid kan mga western countries. Padagos mga tugang ang laban kontra sa COVID. Iligtas ang sadiri ko. Mga tips dara po ni News Manager Mar de la Cruz. Ang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Istorya po kay News Manager Mar de la. Paring Mar, good morning kami. Good morning, VP. Protektado kan COVID-19 vaccine sa mga tao na dahil ma-hospital. Magkaigo ng severe disease asin sa kagadanon. Ilan sinabi mo niyan kan World Health Organization Philippines. Sigun sa ahensya, dapat na inggan niya ron asin suportahan ang pamilya asin mga amigo, lalo na ang mga halangkaw na peligro na magkaigo ng seryosong helang darakang COVID-19 na matudukan ng bakuna o booster doses. Idinagdag pa kan WHO Philippines na magaganiko sa nanggibon kan lambang individual sa nasyon ang sendang parte para maging ligtas ang gabos sa padagos na paglakop kang COVID-19. Sa arong pagirumdum kan DCGB, DOH asin kan WHO Philippines para sa ligtas ng pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Taga sa Legazpi kay ba si Ariel Samodio sa kamugtakan kang panahon. Marina aga po. Para po sa update sa magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ngayon aldaw ni Martes. Plus 3, subagunin maaga, puring namataan ang low pressure area sa distansyang 95 kilometers norteng sulnupan kang San Jose Occidental, Mindoro. Samantalang southwest monsoon o duro sa bagat ang nakakaapekto man sa western sections kang Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Sa maghapon na ang kapikulan nilalauman man na magkakaigwa, yung bahagyang mapanganuro hanggang sa mapanganuro na kalangitan na may pulong-pulong pagkuran o pagkikilat pagdaguldo lalo na sa hapon o sa bangki. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na halis sa timog sulnupan hanggang sa timog sirangan at mairan. May banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang nilalauman na agwat kang temperatura sa maghapon, 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:27 ng aga, masolno pa dyan alas 6:15 ng hapon. Alididi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Business News. Business News. Mga tugang, pighanda naman kan gobyerno ang pag-import giradin asukar sa taho kang problema sa supply. Aminado sa Agriculture Undersecretary Christine Evangelista na kung mapapatunayan na igwang kakulangan sa supply nin asukar, ilalarga ninda ang panibagong importasyon. Susog ini sa rekomendasyon kan Sugar Regulatory Administration asin mga stakeholders. Nagalaom si Evangelista na mas makikinabang ang mga household consumers sa oras manggiray na mag-importa nin asukar. Aminado man ang DA official na talagang kulang ang presenting sugar supply demand lalo na nadistroso na ang dakol na sugar cane plantation kanakaagin bagyo. Iyan po detalyes kan mga bareta ngunyan pangaldaw. Sinurat po ang kabiluganin News Manager Mar de la Cruz, Lokal News Director Edwin Peralta asin Angel Mustasa asin pang report kan Mega Force Patrol. Sendong na dangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na. Bagong jowa. Single since birth to. Eh, anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Mga tugang, report, hali po sa lawas.
Ans Galero, mga tugang may bitbit nin mainit na bareta. Siguro may kinaraman nini dyan sa presyo kan mga produktong petrolyo kung na-rollback mananggad sa mga gas stations kung na-adjust mananggad ang mga pumps kan sa tuyang gas station sa palibot. Ans, good morning, Ans. Good morning, Pipi. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdag niya itong bareta, na-adjust na ngunyan as in makakahangos-hangos na ni na diit ang mga motorista dahil sa nag-rollback na di sa syudad yan Legazpi. Ang mga darakula as in iba pang mga gasolinahan sa tuwing kapalibutan. Ininutkan mo unit ang paglibot sa sentro kung saan ang Shell, VPN na sa indang fuel safe diesel, nasa 80 pesos sa 5 centimos na ngunyan. Ang V-Power diesel nasa 84.95. Ang fuel safe gasoline nasa 76.50. Mantang ang V-Power Nitro Ninda nasa 77.90. Nagbisita man kita sa 7 pang gasolinahan. Pararehas na VP ang presyo ninda ining Sea Oil, Eastern, Caltex, Petrogas, Diesel Trading, Petron as in Fuel Hub. Pasisiri kadaklan kaniya on di sa may Washington Drive na. Sa indang diesel VP, pararehong 79.85. Sa indang extreme gasoline, nasa 76.30. Mantang ining platinum o kaya ining premium na gasolina, nasa 77.30. Kaibahan lang ka na nasambitan niya itong mga gasolinahan, ang presyo kan sa indang kerosene. Tuluman sa nabipi, anigwanin kerosene digdi sa Albay District. Ining diesel trading, igwanin 82.54 ang kerosene. Ang petronin daw ining sa indang turbo diesel ni nabigapod, nasa 81.85. Matang sa fuel hub, 78.80 ang kerosene. So, yan nga PVP, ang presenting presyo kan mga produktong petrolyo digdi sa sentro kan syudad kan Legazpi asin man sa Albay District. With Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat ang sa report. Hali dyan sa Luwal. Yun ha. At least ha, medyo baba na. Mga tugang nasa sobra na 70. Sana duro-diretso na yan. Adi, chekonta daw po sa Daragalbay. Check natin kung kumusta ang presyuhan kan produktong petrolyo kumparihuman. Yan po sa Legazpi area ha. Asin Albay District. Joshua, good morning. Kumusta dyan? Yes, good morning Tabi VP. Good morning sa mga paraan tabay, sa mga dagdag pang bareta. Medyo mag-iandyan yan sa bulsa ang presyo ka na produktong petrolyo. Pasado alas 6 kasubago VP, nagkapera sa mga gasolinahan digdi sa Banwaan kan Daraga ang nag-rollback naman kan sa indang mga presyo. Inutunta ang Petron digdi yan VP sa may tangod ba kang LCC Mall. Ang diesel ninda 79.84. Ang premium gasolina 77.30. Ang regular VPO ining unleaded 76.30. Lipat kita VP digdi sa Caltex, ang diesel ninda 79.85. Nakamato sa naki 1 centavo. Ang premium VP gasolina 77.30. Ang silver o unleaded 76.30. Ang kerosene ninda digdi VP 82.09. Lipat kita VP tabi sa Shell, duman iyan sa may Barangay San Roque. Ang fuel safe diesel 79.85. V-Power diesel susarot ng klase VP ka na crudo 85.25. Ang fuel safe gasoline o ining regular o unleaded 76.30. Ang V-Power gasoline o ining so premium 77.30. Lipat kita VP duman sa may Barangay Binitayan sa Sea Oil. Ang diesel ninda pareho man 79.85. Ang extreme unleaded 76.30. Ang premium ninda 77.30. Parehas lang tabi ini alas pareho ang presyo no? Roger. Okay, so yan tabi VP ang mga presyo kan mga produktong petrolyo di sa mga gasolinahan sa palibot kan Banwaan kan Daraga. Joshua Bino, DCGB. Yun. Pero mga tugang o dyan sa may biga, igo dyan ki gas station, nahababa ang presyo. May Petron dyan eh. May Petron dyan na nakakarga ako. Takang enot, 80 plus sa digdi 81. Pagkarga ko naman sila, mga nasa 79. So, gari mas sa baba.
Abuna sa tabako, may gas station dyan. Masara baba man ang presyo. Anyway, mga tugang, halos nagro. Pwede ka magkarga ng unyan. Ako din ako nagkarga yung kan Domingo hanggang kasapon ta. Pigalat-alat ko na mag-rollback. Sayang mang kandos sa diesel. Ha? Wala man kitang rollback na 2 pesos sa diesel. Pero dura ko lang rollback ha. 5 pesos. Mga tugang sa gasolina. Ha? Nagluluwas na alos puro pareho na. Ang presyo kan gasolina, buda po kan diesel. Hindi po sa satuya na palibo. Okay, o bueno. Mga tugang, alas 7 na. Alas 7 na, kapatid. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to... Mabalik po kita 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB. Salamat po sa inyong pagantabay. GB as all. God bless us all. Tapos na ang programa. Lakaw. Padayin na yun ang pagkamuot sa kapwa. Goodbye. Hold me closer and I feel no pain. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso,